Helo, bore da. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel ac yn mwynhau'r gwyliau. Mae'r gwyliau Pasg wedi dod. Mae'n anodd cadw trac ar y dyddiau nawr ydw gan bod ni wedi bod bant o'r ysgol nawr am bron i 2 wythnos. Ond mae heddiw yn ddiwrnod pwysig iawn i Gristnogion. Ac oherwydd hyn, roeddwn i'n meddwl bydd e'n syniad da i ddarllen stori o'r Beibl i chi. Gadw trac o'r amser. Mae heddiw yw dydd Gwener y Groglith. Mae'n benwythnos y Pasg. A bydd dydd Sul yn dydd Sul y Pasg. Ond heddiw yw dydd Gwener y Groglith, a dyma'r diwrnod bron i 2000 o flynyddoedd yn ôl roedd Iesu Grist wedi marw. Felly, dyma stori o beth ddigwyddodd ar dydd Gwener y Groglith gyntaf. Yr haul yn Tywyllu. Rwy ti'n frenin felly, wyt ti? Gwawdiodd y milwyr Rufeinig. Rhaid i ti gael coron a chlogyn. Roeddwn nhw goron ar ei ben, un wedi gwneud o ddraen, a chlogyn porffor amdano. Dyma nhw'n plygu o'i flaen a dweud, eich mawr hydy? Yna, dechreuodd y milwyr chwipio Iesu a phoeri arno. Doedden nhw ddim yn deall mae ef oedd tywysog bywyd, brenin nefoedd a deiar, a'i fod wedi dod i'w hachub nhw. Gwnaeth y milwyr arwydd ar geiriau ein brenin arno, a'i hoelio i groes bren. Cerddon nhw i fyny bryn y tu allan i'r ddinas, ac Iesu'n cario'r groes drom ar ei gefn. Doedd erioed wedi gwneud dim byd o'i le, ond roedden nhw'n mynd i'w ladd, fel petai e'n lleidr cyffredin. Cafodd Iesu ei hoelio ar y groes. Maddau iddyn nhw'n had, llefodd. Dydyn nhw ddim yn deall beth maen nhw'n neud. Roedd y ti'n dweud y fod yma'n hachub ni, gwedodd y bobl, ond wyt ti ddim hyd yn oed yn gallu achub dy hun. Ond roedden nhw'n anghywir. Gallai Iesu'n hawdd fod wedi achub ei hun, petai wedi galw byddai criw o angylion wedi hedfan ato. Os wyt ti wir yn fab Duw, gallai ddod i lawr oddi ar y groes, meddyn nhw wedyn. Ac wrth gwrs, roedden nhw'n iawn. Gallai Iesu fod wedi dod i lawr, petai wedi dweud un gair byddai'r cyfan wedi dod i ben, fel pa wnaeth wella'r ferch fach, a thawelu'r storm, a bwydo'r 5,000 o bobl. Doedden nhw ddim yn deall. Nid yr hoelion oedd yn cadw Iesu'n ei le, ond cariad. Nhad, llefodd Iesu gan edrych i fyny. Nhad, ble rwy ti? Paid angadael i? Pan siaradodd Iesu, am y tro gyntaf a'r olaf, ddigwyddodd dim byd. Dim ond tawelwch di-ddiwedd erchyll. Wnaeth Duw mo'i ateb. Trodd i ffwrdd oddi wrth ei fab. Oedd y dagrau'n redeg i'r arwyneb Iesu. Wyneb yr un fyddai'n sychu pob deigryn o liged pawb. Ei bod yn ganol dydd, disgynodd tywyllwch dychrynllyd dros y byd. Roedd yr haul ddim yn gallu tywynnu. Roedd y ddeiar yn crynu a'r mynyddoedd yn ysgwyd. Torodd y creigiau'n ddarnau. Roedd y byd i gyd fel petai ar fi'n chwalu. Roedd Duw yn dangos ei gasineb tuag at y pethau drwg yn y byd, trwy anfon storm frawychus i ddisgyn ar ei fab ei hun yn hytrach nag ar ei bobl. Dyna'r unig ffordd roedd Duw yn gallu cael gwared o bopeth drwg, heb ddinistrio ei blant oedd ei calonnau'n llawn o ddrygioni. Yn sydyn, gwaeddodd Iesu mewn llais cryf. Mae'r cyfan ar ben. Ac roedd e hefyd. Roedd Iesu wedi llwyddo i achub y byd i gyd. Nhad, llefodd Iesu, rydw i'n rhoi fy mywyd i ti, a gyda gochenaid fawr, bu farw. Llanwyd yr awyr a chymylau a chysgodion ryfedd, rhai porffor, oren a di, fel clais. Aeth ffrindiau Iesu at y groes a'i garion dyner oddi yno. Roeddon nhw ei gorff i orwedd mewn bedd newydd wedi gerfio o'r graig. Pam oedd Iesu wedi marw? Beth oedd wedi mynd o'i le? Beth oedd ystyr hyn i gyd? Doedd ganddyn nhw ddim syniad. Oedd pob un ohonyn nhw'n torri galon. Dyna ddiwedd ar Iesu, medda'r arweinwyr. Ond, mwyn gwneud yn gwbl sicr anfonon nhw filwyr cryf i warchod y bedd. Gwthiwyd clamp o garreg fawr o flaen drws y bedd, rhag i neb allu mynd i mewn, nac allan. Wel dyna ble ni'n gorffen ar ddydd Gwener y Groglith. Pawb yn mynd i'w glau, yn meddwl bod popeth ar ben bod Iesu Grist wedi cael ei groesolio bod e wedi marw, bod e wedi mynd. Ond gwnewch yn siŵr bod chi'n dod nôl i sianel YouTube ar fore dydd Sul i glywed beth ddigwyddodd ar dydd Sul y Pasg gyntaf. Hwyl fawr.